Уый хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Налӕвӕрды фӕлгӕтты арӕх бабӕрӕг кӕнӕм дзуӕрттӕ, кувӕндӕттӕ. Куыд ма банысан кодтам нӕ радон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл фылдӕр ис дзуӕрттӕ Мад-Майрӕмы номыл. Куыд зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ фӕстӕ цы Мад-Майрӕмы номыл дзуар ис, уый. Абон нӕ налӕвӕрды фӕлгӕтты фӕнды ӕрдзурын ацы дзуары сырӕзты историйыл. Ашы жуарай та журын чафта ыстасамынусай иуӕй та журын ӕфтасамынусай. Ма ыстасамынусай афта. Мадамыдис православникӕй хонӕм уыдоны, фӕлӕ сте къупецтӕ уӕд цыдысты Ирантӕй, ам фӕндаг уыди, кӕсджытӕ базар кодтой мӕ куы йӕ фенӕм, куы йӕм бакӕсӕм, ӕмӕ тынг бирӕ зуӕрттӕ ис, ӕмӕ ахӕм стыр зуӕрттӕ саразой уӕлӕ уыдонимӕ. Исмаджы ноджы уӕлдӕр кӕй нӕ пырх кодтой ӕви советон революцийы рӕстӕджы. Уӕд ам змӕлыдис стыр адӕм ӕхса. Ӕхса кӕм нӕ, уым хъуамӕ саразой. Стӕй дам ӕй сомихӕгтӕ балхӕдтой, мӕ уыдысты уыдон. Фӕлӕ йӕ кӕрты дам уыдис дон. Зӕрӕдтӕ журынчафтӕ дзӕбӕх донджы уыдис, святой источник афтӕ хонынц. Мӕ иуджы хъӕутӕм дӕр хастой уыцы дӕттӕй. Маджестей сарӕзтой фӕстӕ фонтан. Фонтан ныппырхи, кӕй зӕгъын ӕй Маджестей махмӕ нӕ хӕсты фӕстӕ дыууӕ министрӕм азы фӕстӕджы сарӕзтам крестильня кӕй хонӕм, баптистерий. Рӕсугъд архитектурӕ ис Мадымайрӕмы аргъуаны агъуыстӕн. Арӕзт ӕрцыд 1700 стӕсӕм азы. Йӕ хуссарварс дуары фарсмӕ дурыл фыст ис йӕ сырӕзты бон. Аргъуаны сӕр арӕзт ӕрцыд къупалы хуызы, самадтой йӕ кирпич мӕ дурӕй. Ардӕм, аргъуанмӕ, цӕуынц нӕ горӕты цӕрджытӕ, мӕдте ӕрбацӕуӕг уазджытӕ, чырыстон диныл хӕст адӕм. Уыдон бафӕдзӕхсынц Хуыцау мӕ йе скӕнгӕ зӕдтӕн сӕхи, сӕ цоты мӕ се ввахс адӕмы. Ацы бынаты алы бӕрӕгбонмӕ дӕр аргъуаны уагъд фӕцӕуынц службӕтӕ. Дыууӕ министӕ ма дзы хӕсты рӕстӕджы бахъыгдард сты горӕты административон агъуыстытӕ, галуантӕ ӕмӕ бирӕ культурон уагдӕттӕ. Фӕлӕ диссаг уый у, мӕ мады Майрӕмы аргъуан тынг кӕй нӕ бахъыгдард ис. 2008 годы нӕм стыр нӕмыг ӕрбатахтис. Мӕнӕ пырх кодта колокольняйы, уӕдджы нымасы баптистерий нӕ уыди. Мӕнӕн цыдӕриддӕр уым пысултӕ уыдис сыхъӕуы службӕйы уыдон нӕуӕгӕй афтӕ лӕудысты мӕнӕ хуынчъытӕ сты. Абон дӕр сӕ хуынчъытӕ зынынч осколоктӕй. Фӕлӕ иуылдӕр архитектурӕ куы фенӕм, Кавказӕн йӕ фылдӕр у армянский архитектурӕ, уымӕн ӕмӕ дунейы иуыл фыццагдӕр чырыстон дин паддзахӕй райдаугӕ райстой сомих. Уый уыди 301 году наша эры. Мӕ уый тыххӕй уыдысты фыццӕгтӕ уыдон. Стӕй фидар къухджын адӕм сты мӕ зодчитӕ, зӕгъгӕ, мӕ уыдон арӕзтой ӕнӕхъӕн Кавказы мӕ уыцы культурӕ баззадис. Аше иконостас та нын у фарфорӕй ме сарӕзта мӕнӕ раджы, бынтон раджы. Мӕнӕ махӕм лӕг ӕрцыдис Антон Борисович Перов. Мӕ тынг къухджын лӕг у. Мӕн нӕ сарӕзта иуылдӕр фарфорӕй, мӕ у къусуккӕй. Алы деталь, деталь дӕр афтӕ мӕнӕ уый хицӕн у, уый хицӕн у, мӕн афтӕ хицӕн, ме стымбыл кодта ахӕм. Нывӕй нымайа фарфоры алчидӕр ӕй зоны, цы уый снывӕй кодтой, басыгъта стетӕ лакӕй байсӕрстам, афтӕ кусоккӕй мӕ цалдӕр аз фӕрӕзта афтӕ иууылдӕр. Мӕ у диссаджы. Мадам Джо ахӕм дуне нӕй, кӕмдӕр мадам Джо Сербияйы гыццыл и, фӕлӕ иннӕ у иууылдӕр мӕн афтӕ тынг стыр у. Мӕ бирӕ куысты ласыди, цалдӕр азы арӕзта. Уӕртӕ уым дӕр нӕм ис Георгий Победоносецы икона. Кӕсӕуи дӕр у ахӕм фарфоры арӕзт. Путем обжига мӕ хуыйны Житина икона. Мӕнӕ 23-йӕ 27-мӕ бӕрӕгбон аразӕм, Джиаргоба кӕй хонӕм, ӕви усет баст ӕууыл у. Римский паддзахады уыдис стыр бынат ахста ӕвзонг лӕг афтӕмӕй. Мӕйӕ 303 год уыдис сыппӕрӕм ӕнусы, уӕд уыди император Диоклетиан. Мӕ уый нӕ уарзта чырыстӕтты, знагӕн сӕ нымадта. Мӕ рауагъта ахӕм хъуамӕ чырыстӕтты куынӕг кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи сӕ хъуамӕ куынӕг кӕнӕм, ӕфсад. Ӕфсад раздӕр уыцы функцитӕ ахста, милицӕ дӕр уыди, полицӕ дӕр уыди, мӕ алцыдӕр ӕрмӕстдӕр мӕ ахӕстӕтты дӕр уыдон хъахъхъӕдтой. Мӕ ай уыди хъӕздыг лӕппу, йӕ фыд йын уый размӕ амардтой, уый дӕр чырыстон уыдис. Мӕ Нина, просветительница грузинка, уымӕн та уыди йӕ двоюродный ӕфсымӕр. Мӕ йын ахӕм хӕс бакодтой, ӕмӕ мӕй куы базыдта, уӕд ацыдис мӕм. Чидӕриддӕр хъӕздыг уыдис, зинад иуылдӕр сӕ мӕгуыр адӕмӕн байуӕрстам, ӕрбасти Диоклетиан. Мӕ сӕ разы лӕудис, мӕ афтӕ ӕз дам дӕн чырыстон, мӕ крещеный дӕр нӕ уыдис ӕмӕ йӕ зонӕм. Мӕ дам куыд у, ма сдам дын нӕ фаг кӕнӕ стыр бынаты дӕ сӕвӕрдзыстӕм. Уый уыди военный трибун. Трибунӕн йӕ къухы уыдис ивӕд рӕстӕджы 800 лӕг где-то. Потом да консулӕй дӕр сӕвӕрдзыстӕм, уый та командующий легионами. Мӕ не сразы мӕ райдыдтой 23-27-мӕ кӕрдтӕ скодтой шалхыл, ме райдыдтой йӕ буар кӕрдын. Ме изӕры хӕстонмӕ куы баппӕрстой адӕм Чырысти ӕрцыди, ме афтӕ тыхтам дӕ дӕтты, мӕ дам фидар лӕ, мӕ дам дӕуӕлты хъуамӕ сӕгзинад раргома. Мӕ афтӕ лыгтӕ кодтой уырыссагау хуыйны колесование Георгия Победоносца, то есть мах отмечаем его героизм и стойкость. От 23 по 27. Колесование Георгия Победоносца. Дис йӕ къӕзныгдзинад байуӕрста, зыдта йӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕ бацыдис паддзахӕй ӕрцахста, Мӕ тӕрхоныл кӕнынч. Куы стӕрхон кодтой, уӕд ӕй ахӕстонмӕ баппӕрстой. Мӕстӕй скодтой шалхал мӕнӕ кӕрдтӕ. Раздӕр акцент ӕвӕрдтой духовный смысл, кӕй зӕгъӕм, уый точный иконопись уым не вӕрдтой акцент. Мӕ райдыдтой лыгтӕ кӕнын. Мӕ тӕстӕй дыккаг бон куы рахасти, уӕд ыл иу хъӕн дӕр нӕ уыдис. Афтӕ фӕхъизӕмар кодтой цалдӕр боны. Стӕй бацыдысты ӕмӕ райдыдтой лыгтӕ кӕнын, бабастой йемӕ, судзын ӕй райдыдтой. Мӕ уӕддӕр сын нӕ басасти. Стӕй йӕ баныгӕдтой мӕнӕ чъыры. Стӕй йӕ фыхтой чъиуы, чъиудоны. Мӕнӕ сарт кодтой ӕмӕ йӕ фыхтой. Стӕй йын йӕ сӕр лыг кодтой йедӕй, стӕй йӕ хостой уӕхстӕй. Меценовтӕ хомам халамо кӕм дам кӕмӕн дам кувут, уимӕ дам дӕр дам на кувун, уӕд кӕд дам исӕг хӕсау. Ме бакодтой Аполлоны жуармӕ. Ну, Рим, ромӕгтӕн йӕ Палестинӕ сӕ къухы дыстиуыл дӕр. Ме бакодтой Аполлоны жуармӕ дам. Хӕйрӕджытӕ схъӕр кодтой, ома смахтам стут хуыцӕуттӕ мӕ дам нӕ, ды дам кӕмӕн кус, уый дам хуыцаумӕ. Мӕ дам кӕд ис хуыцауы сахайраг, дӕ дам сӕ ракалдысты, мӕ сӕ дзуар ныккалди. Хафтиаг федтой мӕ марды дӕр судгас кодта, мӕ ма бадардтой йын хъӕстӕ, уӕддӕр нӕ мардис. Мӕнши хъӕстӕ кӕлӕнгӕнӕг бадардта хъӕстӕ, уый куы федта, нӕ марди дӕхӕдӕг афтӕ дӕр дам чырыстон дӕр мӕ афтӕ ходун дам базыдтой мӕ уый амардтой. Уӕд уыди император Диоклетиан. Мӕ йӕ ус чи уыдис, Александра, уый куы федта императрица, уӕд уый афтӕ дӕр дам дӕн чырыстон мӕ ракодтой, мӕ хъуамӕ нӕ худинаг кодтой, мӕ зӕрдӕ аскъуыди дӕр тынг хъизӕмар кодтой, мӕ уый дӕр у давӕг святой, значит. Ме мӕ ракодтой Георгийы, мӕн йӕ сӕр ралыг кодтой. Мӕ хевӕд у иуыл стырдӕр бон чырыстон дины мӕлӕт нӕй. Из времени в вечность. То есть рӕстӕг шордмӕ шордӕй хизыс, ӕнусын шордмӕ. Йӕ смысл дӕр жуаран хай мидӕги. Цӕмӕй ӕнусон сӕрды уа бынтӕ наследствойы уа. Хас икона та у сте уже дӕр. Палестинайы уыдис бирӕ ма ӕнус размӕ дӕр ахӕм сырдтӕ мӕ тӕккӕ нал сты. Мӕ иу сырдджы фӕзынд, ахӕм сырдджы фӕзынди, кӕсы рбацыдис иумӕ та-иу хӕлттӕ сыппӕрстой кӕ чызг. Мӕ та-иу сырд ахордта, мӕ та-иу ацыди денджызмӕ. Паддзахы чызгмӕ ӕрхаудта хал, мӕ кӕуы. Мӕ уый уыди фӕнджӕм ӕнусы ӕзурынч иутӕ. Мӕ дам уӕлӕрвтӕй ссыди урс барӕг бӕхыл, мӕ сбаста мӕнӕ уыцы сырды. Чызгы фервӕзын кодта, мӕ горӕтмӕ ӕрбакодта, мӕ афтӕ ма дам аразут, уыдон дам сты не гъдау хъуыддаг, уӕ сывӕллӕтты ма хӕрын кӕнут. Мӕ систам, йӕ йӕ бӕх йӕ къӕхтӕ бын скодта, мӕ амардта. Ну, уырыссагау победа над злом символизирует. Да? Мӕ абоны бон духовный смыслы куы тӕлмац кӕнӕм, абон нӕ иуӕйтӕ сӕ сывӕллӕтты хӕрын кӕнынц, кӕсынӕвынӕм ахӕм сырдмӕ нӕгъдаудзинадӕн. Кӕсы сӕ хъомыл кӕнынц, мӕ йе гъдау фӕстӕ, ндӕ гъдауы фӕстӕ сӕвы. Хуыцау цы у, уымӕн нал кад кӕны мӕ нал ид кӕны, фӕлӕ нал мады зоны, нал фыды зоны. Мӕ йӕхи фӕнды ласыдис, мӕ йӕхи фӕнд чи у адӕймагӕн, уый алыхатт хорз нӕ вӕййы. Мӕ абоны бон дӕр ма хӕссӕм ахӕм нывонд. Йӕ сывӕллонмӕ чи нӕ кӕсы, мӕ чи нӕ хъомыл кӕны, мӕ ӕгъдауыл чи нӕ вӕры, уый дӕр нывонд хӕссы хӕйрӕгӕн. Ма абоны бон кӕс ма махмӕ ис ахӕм эдтӕ. Цалынмӕ адӕймагӕн хорз у, уӕдмӕ уый хуыцауӕн не рсабурджын, цалынмӕ йӕм ницы хуыцау низ, уӕд ӕхца дӕр ферох вӕййы мӕ болизы. Даже афтӕ чи дзуры, мӕн хуыцау нӕ уырны, мӕн Чырысти нӕ уырны, Чырысти хуыцау нӕ, уый дӕр стир баша, инстинктивно. Ну, есть ахӕм эдтӕ, разныйтӕ. Мӕ уый фӕстӕ нӕ уыдис. Это четвертый век, 303 год нашей эры. Йӕ уыди тетрархия. Диоклетиан сарӕзта ахӕм два Цезаря и два Августа. То есть адих кодта, мӕсти там своя история. Ууыл нӕ бон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.